Amen. Praise the Lord. Hallelujah. We are all welcome in the house of God, eh? Da sa kidavaki kece tiko ena yakavi ni siga daidai na nodatou vuli Vola Tabu, me vaka ga edatou sa kila tiko, eh? Praise the Lord. Hallelujah. Kerea me datou cuva ke so mada ga na masu. Let's just bow in a word of prayer. Dear Heavenly Father, we thank you for this evening. We thank you for this Bible lessons. We thank you for the opportunity to learn your word. We pray that you'll touch every heart, minister to every soul here. We pray by the power of your Holy Spirit, you will deposit something on the inside of us, make a fresh mark in our heart of hearts, Lord God, that cannot be erased. Illuminate, open and enlighten our eyes of understanding with your light. Your word says, "In your light we see light." So we pray that you shine your light into the dark places of our hearts and our lives, Father God, and illuminate it with the power of your Holy Spirit. We thank you for our study tonight. We pray in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Edatou sa lakova tiko mai nodatou vuli sa tiko qori na kena ulutaga, praise the Lord. So I won't be operating the thing because we've got the notes, eh? Sa fair ya, eh? Praise the Lord. Na kena foundational scripture. Our foundational scripture is found in Psalms chapter 11, verse 3. That's the foundational scripture for this study that we're doing. We're doing on the foundation of the Christian life. Praise the Lord. Psalms chapter 11, verse 3. Sa kune? Is everybody there? Everybody still looking and searching? Please go to the middle of the Bible. That's where the Psalm is, eh? Psalms chapter 11, verse 3. Can we read together in the Fijian translation? Rua, tolu. Ia ni sa tavaraki sara na yavu, a cava sa na kitaka rawa na tamata yalododonu? Eh? If the foundations be destroyed, what can the righteous do? Praise the Lord. Let me just turn this thing on because we are recording the session. Hallelujah. It's the first time I'm using this, one of these. Praise the Lord. Amen. So if the foundations be destroyed, what can the righteous do? And the answer is absolutely not. Sega sara ga ni dua na ka eda cakava rawa na tamata yalododonu kevaka e yanaraki tu, talaraki tu na noda yavu ni veiwekani se vakabauta na Kalou. Praise the Lord. Ena vuravura vakayalo e rua ga na matanitu, na matanitu vaka na rarama kei na matanitu ni butobuto. In the spiritual realm, there are only two kingdoms. The kingdom of light and the kingdom of darkness. In the kingdom of light, who is the leader in the kingdom of light? God himself, eh? God himself is the leader in the kingdom of light. In the kingdom of darkness, who is the leader? Setani, Satan. Praise the Lord. Hallelujah. Au sa tara tiko ga qo vei iratou na sega ni tiko ena nodatou vuli. Praise the Lord. Eh? Just so for you people that have been here, you probably find it a little bit boring, but that's okay. Because, hallelujah. Before you got saved, before you received the Lord Jesus Christ as your Savior and Lord, in which kingdom did you belong to? Darkness. Eh? You belong in the kingdom of darkness. And Satan was your spiritual father. Amen? I want that reality to sink in a bit. Before you got saved, doesn't matter if you were attending a church. Eh? There are a lot of people attending churches today, but they still belong to the kingdom of darkness. And therefore, their spiritual father is Satan. Amen? Some are shocked, but anyway, we'll get to it. How does what we call the Lord's Prayer begin? What's the beginning? Do you know what the Lord's Prayer is? Dau tekivu vakacava na masu ni Turaga? Our Father which art in heaven. Now tell me, if you were in the kingdom of darkness, is the Father your spiritual father? No. No. So you're saying the wrong prayer. Because that prayer is only reserved for the children of God. That's not your prayer and my prayer. If we're still in the kingdom of darkness, that's not our prayer. If Satan is our spiritual father, then we should be saying another prayer. Perhaps something like, "Our Father which art in hell." Amen? Because we are claiming God to be our spiritual father, and yet we are in Satan's kingdom. In reality, Satan is still our spiritual father. He has ownership over our life. Amen. Eh? We also found out. Au sa kere me sa vavalagi toka mada ga vakalailai, baleta na vukudratou. Baleta keitou sa tara oti mai, eh? We also found out that even preaching the gospel or sharing the gospel is forbidden to the children of darkness. Hey, you are not allowed to preach the gospel if you are in the kingdom of darkness. Psalms 50, verses 16 and 17, it is God Himself speaking. Psalms 50, verses 16 and 17. And what does it say in the English translation? My sister, can you read it for us? But to the wicked God said, "What right have you to usurp my law, or take my commandments on your lips? You hate my instruction and cast out my words behind you." Eh? Kena vakaviti, rua, tolu. Ia vei ira na ivalavala ca sa kaya na Kalou, a cava soti ko sa tukuna kina na noqu vunau, ka sa cavuta tale ga e gusumu na noqu veiyalayalati? Ni ko sa cata tiko na ivakavuvuli, ka sa biuta ki dakumu na noqu vosa. Raica qo na New Fijian Translation, kaya vaqo. Ia ki vei ira na tamata ca, sa vosa na Kalou ka tukuna, na dodonu cava sa tu vei iko mo tukuna kina na noqu vosa kei na noqu veiyalayalati me cavuta mai na gusumu? O sa cata na noqu ivakasala ka biuta na noqu vosa ki dakumu. We have no right. Sega sara ga ni dua na dodonu e tu vei keda meda vunautaka na vosa ni Kalou, meda wasea na vosa ni Kalou, kevaka eda se tiko ga ena matanitu ni butobuto. Eh? We have no right. Satan is our spiritual father. Emeni? Dua via taro, se dua via kaya e dua na ka? Any questions? Qai dua na nodrau kopi noa, e? Emeni? E sega ni soli vei keda na dodonu meda wasea se vunautaka na vosa ni Kalou, kevaka Eda se lewe tiko ga ni matanitu ni butobuto. Vakabauta ya sa matata tiko vei kedatou. Sa matata tiko ya, e? Dua e via kaya e dua na ka, se dua e via taroga e dua na ka, se dua e sega ni matata vua e dua na ka. Praise the Lord. Noqu taro, na cava e cakava kina vaqo na Kalou? Na cava sega ni vakatara kina na Kalou me dua mai na matanitu ni butobuto me kakua ni vunautaka na kosipeli? Why did God organize it like that? Sega ni sa lolota na butobuto kei na loloma. Rau sega ni veiriti. Rau sega ni veiriti na butobuto kei na rarama, rau qo rau veimecaki. Na ka ni butobuto kei na ka ni rarama e veimecaki. E? Rau sega ni veiriti rawa. Kena ibalebale o koya tiko mai na butobuto, they have nothing in common with those in the light. They don't have anything in common. They're in darkness, these people in the light. What is this guy going to say to these people in the light? E? Rau sega ni veiriti, rau veimecaki. They're an enemy to each other. Light and darkness do not mix. Na iVola Tabu e kaya, I think it's in John chapter 1 verse 5. A sa cilava na butobuto na rarama. Cava qai yaco vua na butobuto? Sega ni kunea, but I think the English translation is much more powerful than that. It says, "And light shines into the darkness, and darkness could not overpower it." So light is always much more powerful than darkness. Amen. Just reading the Psalms today, I'm not boasting about it, I'm just saying I came across and it will help in this lesson. In Psalms 9, Psalms 9, verses 16 and 17. This will highlight. It's not in the notes. It's not in the notes, but I just found it. I thought I might just include it here. Psalms 9, verses 16 and 17. Dua ga sa kunea, wili mada mai. Sa kilai ko Jiova ena lewa sa kitaka koya, sa rereti na tamata ca ena cakacaka ni ligana. 17. Ena vakasevi ki eli, ena vakasevi ki eli ko ira na tamata ca, kei ira na lewe ni veivanua kece ga era sa guilecavi na Kalou. Ena vakasevi i vei? Eli. Eli. E? Nona ivotavota na tamata ca, koya se tiko ga ena butobuto, me cava? O eli. That's the destiny of all the people, all the wicked, all the people in the kingdom of darkness. That's their final destination, hell. If they don't repent. Eh? If they don't repent, their destination is hell. Amen. Praise the Lord. Tou sa na qai raica tiko na bibi ni noda soli bula vua na Kalou, e? E? Baleta so na gauna ni dau caka na, I don't know whether this has happened to you or not. Ni dau caka na taro bula. Ni dua na veivakalotutaki e caka. Se dua mada ga na italatala mai caka lotu vua na noda valenilotu. E? Me qai tukuna o koya, o koya se bera, me qai caka na veisureti. O koya se bera ni solia na nona bula vei Jisu, sa kena gauna oqo mo lako cake mai kina. Ia o iko sara ga e dua vei ira o duri tu, o tiko ena soqoni ya, sa tekivu cacaribariba na mata ni yalomu. Has that happened to you? Sa tekivu tavaladelade na mata ni yalomu. Praise the Lord. E, sa vaka e totolo vakalailai na nomu heartbeat. E, ya sara ga na conviction of the Holy Spirit. Baleta o iko sara ga e vosa tiko vei iko na Kalou, mo lako i cake ya. Me nomu na veisureti qo. Mo lako mo lai solia na nomu bula vei Jisu. Amen. Eh? So every time there's an invitation, where in a meeting, in a church service, in an evangelistic service, for you to come up and give your heart to Jesus, give your life to Jesus, you'll feel that your heart is beginning to beat faster than normal. Eh? And that's the Holy Spirit convicting you. You should be responding to that invitation. You should be going up to that invitation and surrender your life to Jesus. Amen. Sa dua e yaco oti vua? E, sa na gauna qai dau veiba na yaloda. Cava ra qai kaya noqu friends? Cava ra qai kaya o ira na wekaqu? Cava ra qai kaya o ira na isoqosoqo lotu qo? Koya sa lako tani tale na matalotu. Who cares what your friends? Because if you go to hell, none of your friends will help you. Praise the Lord. Amen. E? Kakua ni kauwaitaka cava ra kaya na tamata. E? Because people will talk. Whether you do good or whether you do bad, they will talk. Praise the Lord. Amen. So, better ga let them talk about something good, eh? That you're responding to the invitation of the preacher. Amen. Praise the Lord. Page 4, I think this is where we were up to. On page 4, e toka qori, ra tukuna toka vaqo. Ia kevaka ko bese ni veiyaciqomi Karisito, if you reject, if you refuse to receive Jesus Christ, you are in a very dangerous place. Very dangerous place. Praise the Lord. O sa tiko sara ga e dua na vanua vakadomobula. Because Satan is a copycat. If I can use that language, he's a copycat. You understand when I say copycat, eh? Yeah. He's very good at imitating, making the lie sound like the truth and making the truth sound like a lie. Amen? Praise the Lord. Dou vosota na kena vakavadewa vakaviti tiko qo vei kedatou. Kevaka e so na mala ni vosa tiko i ke, e ka tiko, e sega ni dodonu me tiko i kea, then you just tell me so we can correct it, eh? So, dou qai proofreading taka o kemudou, baleta ni vinaka tiko, e taucoko tiko na nomudou vosa vakaviti. O yau sega soti sara. Sa keimami mai kana pateta vakadede, sa vaka e waicala vakalailai neimami vosa vakaviti. Praise the Lord. Hallelujah. Sa sivia na kana madrai, kana pateta. Kedatou mai Viti, tou kila tiko ga na susu madrai. Koya qo sa susu pateta beka i ke. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sa tiko qori e vica na kena tiki ni Vola Tabu. Psalm 7 verse 11. Sa lewai ira na tamata yalododonu na Kalou. A sa cudru na Kalou ena veisiga kece ga vei ira na tamata ivalavala ca. Amen. A sa cudru na Kalou vei ira na tamata ivalavala ca. Praise the Lord. E? Kena ibalebale na tamata koya e tiko ena matanitu ni butobuto, na cudru ni Kalou e tiko vua ena veisiga taucoko. Emeni? E? Na cudru ni Kalou e tiko ena nona bula. He's living under a curse. This person is living under a curse. Every day, living under a curse. E? Hallelujah. Sa tiko qori e vica na kena tiki ni Vola Tabu, Psalms 5, Psalms 8:24, qai lai vakawilika tu vakamalua i vale. Sa me sa toso sara tiko na nodatou vuli. Na taro ko toka qori ra. Kevaka e tamamu vakayalo tiko o Setani, na nomu icavacava ga o eli. E? Nomu icavacava ga o eli. Baleta qo. Na veilewai e caka vua na nodra turaga ena matanitu ni butobuto, e tau tale ga vei ira kece na luvena, se vei ira kece na nona ivavakoso. Praise the Lord. E? The same penalty, the same judgment that is applied to Satan, also applies to every one of them that belongs to him. O ira kece na nona lewe ni vavakoso, o ira kece na lewe ni nona matanitu. E? Na same judgment ga, na veilewai vata ga koya e caka vei Setani, na lewa vata ga koya e caka vei Setani, e tau tale ga vei ira na nona ivavakoso. Same, same. Sega sara ga ni dua na kena duidui. Eh? Aren't you glad you're in the kingdom of light now? Hallelujah. Koya qo koya e bibi kina, page 5 on the top there. Next page. Koya qo koya e bibi kina meda tiko ena dua na fellowship, meda tiko ena dua na ivavakoso lotu, eh? That teaches the God of the Bible, eh? That teaches the Bible and that practices the Bible. O kaya tale, koya qo koya e bibi kina, this is why it is important to be part of a church or part of a fellowship that teaches the God of the Bible, teaches the Bible, and practices the Bible. Amen? Amen. Baleta na cava? Na ivakavuvuli donu ena salamuria na vakabauta donu. Right teaching will lead to right believing. Amen. Eh? And right believing, na vakabauta donu ena salamuria yani na tubu vakayalo kei na bula e vuavuai. Amen. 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 Hallelujah. Kena ibalebale vei kedatou qo dodonu me laurai tiko ni datou sa tubu tiko vakayalo. Eh? Sega wale ga ni o tubu tiko vakayalo, dua sara ga kena ivakatakilakila ni ko cava? Ni ko sa vua tiko vakayalo. Keimami rai yani, keimami raica ni sa sobe tu ena nomu bula na vua vakayalo. Emeni. Praise the Lord. Dua via taro? Dua via kaya e dua na ka? Nau, dua na ka au via tukuna? Sega. Qase Lorima? Sega. Praise the Lord. Kemudrau na dabe tiko mai muri qori. Right. Radini. Via vakuria e dua na ka, se au via tukuna e dua na ka, se au via vakota ga e dua na vakasama me salavata tiko kei na lesoni tou sa tara tiko qo. Dua na, au via taroga, eda na kila vakacava kevaka eda sa movete tiko na iVakabula? Yes. Taro vinaka. Yes. Matai, oya na nomu itovo kei na nomu ivakarau. Action speaks louder than words. Yes. Your behavior, your conduct, how you respond to people, how you respond to your own husband, how you respond to your own family members. Praise the Lord. Amen. How you respond to difficult people, because not everybody will be nice to you. Some people will make you mad. Amen? Amen. And all God's people say? Nobody's saying amen now. Okay, all right. Yes, no, na cava o via vakaraitaka tiko? Sa vinaka qase, baleta ga na bibi ni ka tou bibi tiko, e? Yes. Ka bibi me da yalataki keda sara ga na dina ni vosa ni Kalou. Yes. Baleta na da raica na gauna qo sa levu na vakavuvuli sa lako tu mai, e? Yes. E so koya sa cau ira tiko qo, so ra sega ni sa vakabauta na yaca i Jisu. Yes. Sa ra sega ni masuta na yaca i Jisu. O keda ni da yavutaki vinaka tiko, da kaukaua tiko na noda yavu, eda na sega ni yavalati. Praise the Lord. E? Praise the Lord. Amen. Sa donu vinaka na ka e tukuna tiko ya o Radini, e? Hallelujah. Praise the Lord. Cakacaka 26. Sa tiko qori na nodatou notes, e? Cakacaka 26:15 and 18. I said all that to come to reach to this scripture here. Cakacaka 26:15 to 18. Tou wili vata kece mai, kerekere. Rua, tolu. A sa kaya na Turaga, Oi au o Jisu, o koya sa cakacaka. Ia mo tu cake ga, ka tu e yavamu. Niu sa rairai vei iko ena vuku ni ka oqo, Me lesi iko me italatala kei na dautukutuku tale ga ena veika ko sa raica kina. Kei na veika ko sa raica kina vei iko. Niu a vakabulai iko mai vei ira na tamata na Isireli kei ira na veimatanitu tani, o ira au a vakalailai iko kina. Mo laki basuka na matadra, me ra saumaki mai na butobuto ni rarama, mai na kaukauwa tale ga nei Setani ki vua na Kalou, me ra kakua ni cudruvi e dua na yalewa. Me ra itaukei vata tale ga e muri kei ira era yalosavasava, ni sa vakabauti au. Emeni. Qo na italanoa kei Paula, e? Koya e talanoataka tiko o Brother Roma ena siga ya. Emeni. Qo na ka e yaco. Meda lako tani mai na matanitu ni butobuto ki na matanitu ni rarama. Amen. Very important. Hallelujah. Kolosa 1:13 kaya vaqo: O koya sa vakabulai keda mai na lewa ni butobuto, a sa kauti keda ki na matanitu nei koya na nona Gone ni Toko. Amen. There's a spiritual transfer that takes place when we are born again. Praise the Lord. Spiritual transfer. E dua na veitokitaki e cakava na Kalou ena yasana vakalomalagi mai na butobuto ki na rarama, ki na noda bula ni da ciqomi Jisu ena gauna ga eda ciqomi Jisu kina me noda iVakabula, noda Turaga. Praise the Lord. Amen. Kena ibalebale koya sa toka oqo, koya na masu ni Turaga ena Maciu 6, na gauna o qai masu kina ya ena gauna oqo. E? Tamai keimami mai lomalagi, io sa dina sara tiko ga vei iko. Ni ko sa lewe ni nona matanitu. Sa solia, Joni 1:12, sa solia o koya vei iko na dodonu, e? Mo luvena. He gave you the right. E? He gave you the right to be his child because you believed in his name. Praise the Lord. Io, ira era tiko na matanitu ni butobuto, era veiucui kaya sara ga kei na tamadra vakayalo o Setani. Ko toka qori na Joni 8:44, on page 5. Botona sara i ra. John 8:44. You are like your father, the devil. So if you're in the kingdom of darkness, amen, if you're in the kingdom of darkness, you will do according to the will and the purpose of your spiritual father. Amen. Na ka kece o cakava tiko. Praise the Lord. E? Na ka kecekece o cakava tiko, o cakava tiko, baleta ni o via cakava tiko na loma i tamamu. Koya sa tiko mai eli. Kakua ni o kidroataka se cava na vuna e so na tamata, dina ni ra lako tiko mai vailotu, ia oti ga ya ra cakava tiko na ivalavala ca. Baleta na cava? Ni ra se tiko ga ena matanitu ni butobuto, era cakava tiko na itovo kei na ivakarau ni tamadra vakayalo o Setani. Don't be surprised. E? Koya qo, wilika mada mai vata, tou wilika vata kece, John 8:44, rua, tolu. Tamamudou na tevoro. Ia dou sa beitaka na matataka na tamamudou. O koya na dauveivakamate mai vakatekivu. A sa sega ni vakabauta na ka dina, ni sa sega vei koya na ka dina. Ni sa vosa lasu ko koya, sa vosataka na ka sa tu vua. Ni sa dau lasulasu ko koya, ka sa vu ni vakabauta. Emeni. Koya vu ni lasulasu. E, praise the Lord. Hallelujah. E, na vosa ni Kalou e dina, na matanitu ni butobuto kei na matanitu ni rarama. Let me close with this because I think my time is up. I think it's 6 o'clock. 6:31. Yeah. Okay. Let me close with this. Prison can change your behavior, but cannot change your nature. E? Na vale ni veivesu e rawa ni veisautaka nomu ivakarau, nomu itovo, na ka o vakatusa kece vaya. Ia e dua ga na ka sega ni rawa ni veisautaka na vale ni veivesu, sai koya na tamata e loma. Na tamata e loma sa taura na kaukauwa ni Kalou me veisautaka. Koya o na raica kina vei ira era curu suka i vale ni veivesu, ni ra suka mai vale ni veivesu, ra vakayacora tale na ka vata ga a baleti ira e loma. They commit the same crime that they were put in prison before. Why? Because their nature haven't changed. Only their behavior has changed, not their nature. That's why that old nature keeps on wanting to do the things that it usually does. Amen. Dua via kaya e dua na ka, se dua via taroga e dua na ka. Any questions? Praise the Lord. Sa sega. Tou sa cuva ki sobu ena masu. Tou masu mada. Turaga, vinaka vakalevu na lesoni ena yakavi ni siga nidai, vinaka vakalevu na nomuni sa tiko eke. Vinaka vakalevu nomuni vakamatatataka tiko vei keimami na nomuni vosa ena kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu nomuni bolea tiko na neimami bula, tara tiko na neimami bula, vukea tiko na neimami bula na Kalou, me keimami voleka tiko ga vei kemuni. Keimami sa masu na Kalou, veika e tu mai liu na Kalou. Haleluya. Sa sasaga kina na vu ni ca me vakatarabetaka kina na neimami bula. Keimami sa gadreva na nomuni veivakaukauwataki na Kalou ena kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu. Keimami sa vakavinavinaka tiko ena yakavi bogi ni siga nidai, ena vuku i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula duadua ga. Emeni. Praise the Lord. Vinaka vakalevu sara. Cava tiko na nodatou Bible study. Vakarau tale tiko na karua ni part ni nodatou soqoni. Emeni.